ni i adran y ceffylau Hela. Ac ni'n cael cipolwg fan hyn ar y gŵr a gwraig, Ann Fali ac Alwyn Fali, Captain Alwyn Fali. Oedd yn ddyn, oedd yn dysgu yn yr Household Cavalry yn Windsor fyna. A maen nhw wedi penderfynu, wy'n gweld, ar yn enillydd, ac yn enillydd yw banjo o dan Gemma Rhys. A dyma hi, hat mawr i'r ceffyl, oedd yn ail, wedi cael pwl yn ail, a mae fe wedi trafod y beirniad digon da i fynd lan i'r ceffyl. Gemma dangos ambition o fanna. Fi'n dwlu yno Gemma yma. Tipyn bach o oedran ar y ceffyl hyn i wedi gwirtho ti, so mae hi siŵr fo'n bles. Mae'n gweithio'n galed i cael ein disgwyl yn dda. A tipyn o gefnogaeth o'r eisteddle hefyd. Os. Oedd na sawl blwydd yn dod pan dath Gemma i'r brig. Gemma Rhys. Wrth gwrs, yr un sy'n ar ansawdd wedyn Titus yn defa. Pyn yw hwnna? Heb edrych ar y catalog, fyswn ni'n... Wrth gwrs, sefyll yn ail, oedd yn gyntaf. Disappointing iawn i gael symud lawr, ond dyna beth yw dangos, wrth gwrs. Gemma ffili deall i yma, mae'n anadla Gemma fach, anadla nawr. Wrth gwrs, y ceffyl yma'n cymhwyso wedyn i sioe ceffyl y flwyddyn i hoes. Wedi cael ei docyn, wrth gwrs, i fynd i ceffyl, i sioe ceffyl y flwyddyn, so mae fe'n bwysig iawn, mae fe'n foment fawr fyd. Mae'r ceffyl hyn wedi bod yn y sioe na, wrth gwrs, ond mewn adran arall, so bydd Gemma yn bles iawn. Y perchynog Delyth Simmons, wrth gwrs, a banjo yr ail fan hyn wedi cael ei fagu gyda Mrs Harwick, wrth y march bandmaster. Gemma Rhys yn emosiynol iawn yn y dosbarth yma i ceffylau Hela yw marchogaeth yn ennill gyda banjo yr ail. Da berchnogaeth Mrs Delyth Simons ac os yna Delyth yn dathlu, mae hi lawr yn yr adran ec gyda'i ferch Maggie, ond yna rhyw blwydd o'r gwylod yn fan hyn, ond Gemma Rhys, wrth gwrs, yn cymhwyso eisiau ceffyl y flwyddyn. Ac, fel chi'n deud, mae Gemma wedi gweithio'n galed iawn efo'r ceffyl yma, Rob. Mae wedi gweithio'n galed. Mae tipyn bach o oedran arno fe, wrth gwrs, ar un adeg oedd e wedi reteiro, ond gath Gemma fe mas to, a mae'n bles iawn yma. Dwlu ar gwyn Gemma fan'na, mae'n ferch ffein iawn ac yn gweithio'n galed ar ceffylau hyn o dan gyfrwys, so da iawn Gemma. Alwyn Fali a Mrs Ann Fali oedd yn berniadu. Tîm gŵr a graig. Ie, wir. Ydyn. A wrth gwrs mae'r adran hyn, does dim pwynt fan hyn o gwbl. Mae'r ddoen yn goffo cytuno a just wneud beth maen nhw'n gweld, so pwyddach mewn ffordd. Mae'n amlwg yn briodas sy'n gweithio te. Wel, gobeithio. Mae'r tos cyntaf, paid â gweud gormod to. Mae'n fore'n seion fel yn gweud. Dwi'n weld. Dyma hi, Mrs Ann Fali, yn da iawn i Gemma. A beth fydde fe am banjo yr ail, fydde wedi plesio y gŵr a graig? Wel, wrth gwrs mae'r ffordd o'r ceffyl wedi mynd yn gyfrwyn bwysig, ond mae patrwm y ceffyl yn bwysig fyd. Does dim pwynt cael y clasyn os nag yr ceffyl yn disgwyl fel beth dyle fod yn y clas, wrth gwrs. A patrwm y ceffyl hwn yw, fel wedon ni, ceffyl Hela bach, dim gormod o uchder, 158 modfedd. A wedyn, wrth gwrs, mae eisiau tym bach o gorff, tym bach o asgwrn, yn ei goesau fe. Mae'r ceffyl yn wneud just nawr. Gemma Rhys, marchogaeth banjo yr ail ar ran Delyth Simons, yn ennill y dosbarth yma yw'r ceffylau Hela yw marchogaeth y rhai bach, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. In fifth place, we have 1771, Mrs. G. Davis, Adfarch. And in sixth place, we have 1782, Mrs. Catherine Rowlands, Caseg, Lisbon.